Kembali lagi bersama saya dengan saya di Top Channel. Nah, teman-teman tahu gak? Saya udah bikin review mesin Aikatsu buatan sendiri. Coba kita lihat yuk. Dan kita kasih tahu. Aku akan ngasih tahu cara bermain Aikatsunya. Hai, kita let's go. Lihat. Caranya begini. Nih, sini udah ada ID cardnya dan kartu-kartu lainnya. Nah, ini. Nah, cara mainnya, ayo. Nah, ini ada koin 200-an. 200 perak lah maksud saya. Habis itu di sini kan ada lubang. Habis itu kita masukin koin 200 perak ke dalamnya. Habis itu kita lihat di sini. Pilih mode game. Saya mau pilih mode hijau. Tetap. Nah, satu lembar card keluar dari bawah. Oh, sebentar. Kita ambil dulu. Nah, kita dapat. Ini di sini tulisannya Rose Bonbon Top. Kita taruh sini ya. Nah, habis itu udah pilih mode game kan. Nah, sekarang biasanya letakkan ID card. Kalau tidak punya, tekan tombol. Sini kan ada ID card. Yuk kita masukin. Nah, itu maaf terbalik. Jangan sentuh ID card ketika bermain. Oke. Nah, live. Yes. Terus cute. Oke. Nah, pilih idol yang ikut audisi. Oke. Ichigo. Nah, terus. Nah, sini ya kartunya. Kita taruh di sini. Satu. Oke, tekan tombol ya. Aksesori. Kalau oke, tekan tombol ya. Siap. Combo berderet. Kesempatan apil. Tekan secara urut. Bagus banget. Berhasil. Pengumuman hasil. Lulus. Yeay. Kita lulus. Dadah. Aku Top Channel. Sorry. Top Channel itu hanya ada di hati Vina. Bye.